Ka ingai whakatahi pai mo mātou te lakang ani whakapāpātu malo takoto kātaki. Ko te kumilongo tātou i te aho nei e tō whakatahi te kolo ani o Hafosia i te loto whale o te whae ani ko Susana le alofi. Ko tōna tau whitung furuma ono ani ka kei kawaipe ki te o ngā ue whakawhenua te kolo ani o hoko. Susana le alofi urua ki pēo whakamalo atu, malo e tau kātaki pai mo te mau malo lo pēia i te aho nei. I whoki, malo soana. Ia tau kātaki pē i te aho nei mo te tuulaki o si inga ue. Susana e wherelake ke whakamahino mai ia te mauhinga o te whawhine i te mauri whakawhenua tātou. Malo soana. Au mahalo soana e mahino pē ki te whawhine furi e si o mai kātaua. Ko te whawhine mauhinga toko tahi te roto whare. He kā morehina whawhine he roto whare, morehina me ailelei. Mai te tamariki, ki te mauri whakaroto whare, ki te pae furia teu teui, ko te whawhine pē. Ka purisi i whawhine e pē, whakaapa te roto whare ei. Pea mo te mauri whakawhenua laia ai o te kolo, ka morehe whawhine ia, pē morehe rerei o te unga whakakolo ai oko. Ko tōna uhinga Susana e mauhinga ia te whiriwhiri o te ulangia ki whawhine ke ngā whakatahi whoki, pē mo te ulangia ki tangata o tokoni ki te pule kolo. Malo soana, ko te whahelai ka whakalawalawe e tonu. Ka more iai he ulangi aki, tangata mo whawhine o he koro. Ke tokoni ki te whaahi o hoko, pae more rei te aruanga te taki a hoko. He hau mo te tonu anga mai te whono whakakau ariki, e hau la e iai tana kaulangi aki, o whakatahi mai o whono, pe ako te kaulangi ki le vaia, hoki olo le vaia, o whau te okonga aka hoko. Ne whewhe i te temine ke langi aki ai Susana i te kolo ani o hoko. Malo soana au mahalo ko si konga ai ko langi aki, mo re kohe konga e whi maari e, ko te konga e mamahi soana. He ka kua whai mai he whangonongono a hoko, pe ako koe ai langi aki e ke aru o whelongoi ki tau kalasi, ai e ke taki. Ke o mai ke whelongoi ki te o konga ai, ne e hau hoko tala mai. Pe ka mo re whokira o mai te hahai, o wheara ke na tau to te konga ai ki ta hau mo ia, pe ako ki ta ai tonu peke ki ta to ai e langi aki. E whewhea i lewa mo kā teu ki te aho whakakoro ai koutou, te aho sangato Mikaele Susana. E whewhea te whahinga teu a koutou ani hahai whawhine. Iyo, malo soana. O te whahele wala ai ako mātou ani, ko si ki whakaosi aha te ua furu mahi wai, whai ai a Mikaele mona ki tēnā. Pea haule waho ko i te aho tapu, pāo i mātou ke mātou whono. Ko te whakatutu le wala ai a soana, o te ukonga e tō mātou aho. Pea mātou whono ai te pō te aho tapu, whakatutu ai te ukonga furi ke hoko, ki te aho Mikaele, pea ko te whahai whawhine le wala e soana, hoki wherongo e whakaosia, ko te whawhine pēle vai ana whakatutu, te ukonga mamahi furi, o te aho, o te parokia mo te koro. Ko tōna uhinga la Susana, ko te whono ia a koutou ani whakatahi pēr mō hoko, e mo re palalau ai te he whawhine ka nā tō whakatutu, e ia pēta a koutou whono ke he. Malo soana, ko ia ai eke au mai. Mo re whakatutu tamatou whakatutu whakawhawhine, lora tonga te whono whakatai, mo te hahai tangata. Hoki mātou whono ate ai na mātou, o whakatutu rewa te ukonga mamahi furi, he ko te ukonga ai o te aho sangato, mamahi pē te whawhine. Ko te tangata ia i te aho sangato, ko te ki ime anoa i ana kumi, ko te ki hika kano pēa tana umu, mo te ki hipiri i puaka, pēa o sia. Ka ko te whawhine, ko te mea kātoa ai hoko i te aho aia, ko te whawhine pēa kina kina. E na whau te mea furi, te teu o te pātere mo te kauariki, mo te kain kātoa ne ofa mai, ko te hahai whawhine, e na teu i hoko ai pēa mo te taupau mauri. Mai te sisi ki te kahoa, Susana? Ko te sisi, e ke te sisi o tau Kristiano, e ke teu, ko te sisi mo te kahoa. Pea mo te taupau mauri rewa e whakamuriki ai, mo he whakawhiawhia kua hoko i te aho ai. Pea tau sio mai te utemi aine ke langi aki ai, o auai pea mo te aho ne Susana, ke i tūma auai pē ia te aluanga pea mo te tauhi, e te hae whawhine o te kolo, ia te ukonga whakawhenua aia. Malo soana, ko te o mātou mauri whakakolo ai o Hafosia, ke i tau pau mai pēi. Taru mai te whakatuutu o te aho tamatou sangato, he eki purihi te aho tamatou sangato. Pe e lahi he konga, pe e veri, ka ke whai pēi ai mātou hanga ko te awhea. More purihi te o mātou aho whakawhiawhia o te uki i sangato o mātou. Pea whewhea mo kā teu lewa ki toko tau aho whakaparokia, pe ko he utāme e lewa hange ko te aho wharani Susana. Ko te whaahi aia soana, e ka e whangonongono mai te whaahi whakakau ariki, ka matau kau i te whakawhiawhia hange ko te ato pesio.
e tutu uia soana. Fono pe hoko ia, pe ko te kaulangia ki whawhine le vai mo te pule lahe pawhine, whakatutu ua lewa te me ia ai ki te aho lahi ai. O whea ia pe ki te aho whalani hoko mai ua furu maiwa, e me e pe hawhosia ne ia, mo ka e ui mai e me e furi te palokia ki te ukonga ai whai, mo le tō hawhosia ia he aho, e oro pe ia me o whakapia pia. Pea ko tō kaufu ki te uwhai teu ai whai te ekelesia whakatahi? Pea ko te whaila aia soana, e ko te ua te ekelesia, e matou whai pe te takitahi pe te moi ekelesia te koro. Pako ia la ai, e aru pe matou o teu te ekelesia i te aho lai furi. Teu pe ia te koro tōna moi ekelesia, ka e matou teu furi pe, ta matou ukongai te aho ai. I tau sio Susana te temi ani hanga la ko te tai ako tai whawhina te temi ki te unga o whakawhenua ai te whai koka, te whai te tūlau tutu o whea e pe ki te whai sisi mo te lalanga ke atu te hai whawhina te temi ani ki te whahi ai Susana pe kailoa. Malo soana, ko te whahi lewa ai soana, e hoha pe ki ai, ka e more tatau ia. Mo te tai ake ai kua whina mātua, kua pupuri la, ne lakanga pe te hoha ia te ukau whina mātua a kua pupuri. E ko si utai ake i ani, e iai si tahi utai ake, e popoto, e hoha mai ki te ukonga ai whai, pea iai i hea tai ake, e piko e loia he more whia na whai ia te uto e konga mamai ai. Susana long la ko ke tau fitunga furu maa ono, ko ke nofo perpeke tō ki te vainga te kau vai vai, ke kau pe ki te o ngaui whawhenua te kolo ani. E ia hona tupu anga tāwhito, Susana? Malo soana, i te whaile wa ia ke whakalawe mai, ki toko mauri katoa ko tonu kau nofo whare he, kua haufu ki te vai vai. Kai toko mauri soana, ke iau whia hoko atu pe au taku whatongi. O au ki he temi, e mole ke kita tua ki ai o lawa he alu, ki he mea whakakoro, pe a kita nofo le walai whare he whakaupiupi, tata alu a ki te ukonga aia, pe a kita toka i te ukwahi ai. Ka ki toko mauri soana, ke iau whia hoko atu pe au taku whatongi. Tā ofi ki tā wanga i whenua. Tā ofi ki tā anga i whenua ai, ne e tutupu ake e whai tā puri. Ko whakamalo lahi atu, Susana. Pea kāinga katoa e whakatahi pai mamātou te lakanga ani. Ko te katoa tula ana o te kumilongon e whakahoko mai ki te whae ani ko Susana le alofi. Te ope ia te ukonga kona vai vai atu mo hoko ake tuai. Ia tau hiki tau anga i whenua, pai mo tau mauri whakawhenua. Ke manu ia te hoko atu ko mātau ine pai mo o whātu. Ia, whai pēlā ki ai soana.